Lugaa 1534 pin sou nyei zaang ga'ndiev. Auv-guaav fongc horc nyaanh. Beiv mangc Matv^taai, Maako 12 zaang, 41 caux 44, 21 zaang, da'yietv yiemc. Yesu caux hmien buatc butv-zoih mienh dapv nyaanh zaangc Tin-Hungh nyei biauv wuov norm siou nyaanh nyei faang. Ninh yaac buatc dauh auv-guaav jomc daaih dapv i norm dongh zinh siqv. Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, naaiv dauh auv-guaav jomc fongc horc nyei nyaanh gauh camv jiex. Dauh dauh nyei. Weic zuqc wuov dauh, wuov deix mienh nyaanh camv, ninh mbuo fongc horc deix baav hnangv. Mv baac naaiv dauh auv-guaav ndongc naaic jomc, liemh ninh nyei yungz maengc nyaanh ninh fongc horc nzengc mi'aqv. Nor dauh Yesu gorngv, Zaangc Tin-Hungh nyei biauv oix zuqc mietc. Beiv mangc Matv^taai 24 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc, Maako 13 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc. Da'hmz yiemc, maaih deix mienh ceng zaangc Tin-Hungh nyei biauv zorng duqv nzueic haic, longc la'bieiv nzueic zoux daaih, yaac longc mienh fongc horc nyei zingh nyeic zorng nzueic. Yesu gorngv, Meih mbuo buatc naaiv deix ga'naaiv? Maaih norm hnoi yietc zungv zuqc caeqv nzengc, maiv maaih yietc kuaaiv la'bieiv lapv jienv aqv. Mienh buangh zuqc kouv, zuqc mienh zoux doqc. Beiv mangc Matv^taai 24 zaang da'faam yiemc taux 14 yiemc, Maako 13 zaang da'faam yiemc taux 13 yiemc, da'cietv yiemc. Meih mbuo naaic Yesu, Sai-Diex aah! Tov mbuox yie mbuo oc. Naaiv deix sic haaix zanc oix cuotv? Sic oix cuotv wuov zanc maaih haaix nyungc jangx-hoc bun cing jangx-hoc taux? Yesu gorngv, Oix zuqc faix fim oc. Maiv dungx muangx haaix dauh nduov. Meih mbuo maaih mienh camv oix longc yie nyei mbuox daaih gorngv, Yie dongh Giduc aqv, yaac gorngv, Ziangh hoc taux aqv. Maiv dungx gan ninh mbuo. Meih mbuo haiz mborqv domh jaax caux deic-bung lunc nyei fienx, maiv dungx gamh nziex. Naaiv deix sic ndongc haaix yaac oix cuotv ndaangc. Mv baac setv mueiz nyei hnoi-nyieqc liemh zeih maiv gaengh taux. Yesu aengx gorngv naaiv fingx caux wuov fingx oix mborqv jaax, naaiv norm guoqv caux wuov norm guoqv oix mborqv domh jaax. 11 yiemc. Aengx maaih deix dorngx ndau yaac dongz duqv seix haic. Maaih deix dorngx buangh domh ngorc, maaih deix butv domh wuon-baengc, yaac maaih gamh nziex haic nyei sic caux domh jangx-hoc yiem wuov lungh cuotv. 12 yiemc. Naaiv deix sic maiv gaengh cuotv nyei hnoi-nyieqc, mienh oix zorqv meih mbuo yaac zoux doqc hoic ninh mbuo. Mbuo oix zorqv meih mbuo jiu bun wuic dorngh yaac bun meih mbuo zuqc wuonx jienv loh meih mbuo weic yie nyei mengh. Aengx zuqc dorh mingh yiem hungh diex caux zungx nyei nza'hmien. 13 yiemc. Ziouc maaih qangx gorngv weic kuv fienx zoux zorng-zengx. 14 yiemc. Oix zuqc jaa-ndaangc dingc hnyouv, maiv dungx nzauh taux wuov zanc hnangv haaix nor dau. 15 yiemc. Weic zuqc yie oix bun meih mbuo maaih nzuih maaz, maaih cong-mengh, bun meih mbuo nyei win-wangv nzaeng, nzaeng maiv hingh, yaac maiv maaih waac gorngv aqv. 16 yiemc. Meih mbuo nyei diex maac muoz-doic cien-ceqv gorx-youz yaac oix maaic meih mbuo. Maaih deix meih mbuo yaac oix zuqc ninh mbuo daix daic. 17 yiemc. Laaix yie zuangx mienh oix nzorng meih mbuo. 18 yiemc. Mv baac meih mbuo nyei mba'biei yietc diuh zungv maiv zuqc mietc. 19 yiemc. Meih mbuo diev duqv taux daauh nor, ziouc njoux duqv meih mbuo nyei maengc aqv. Yesu gorngv Ye^lu^saa^lem Zingh oix zuqc mietc. Beiv mangc Matv^taai 24 zaang 15 yiemc taux 21 yiemc, Maako 13 zaang 14 yiemc caux 19 yiemc. 20 yiemc. Meih mbuo buatc baeng weih jienv Ye^lu^saa^lem wuov zanc, meih mbuo ziouc hiuv duqv zingh zuqc baaic huaang nyei ziangh hoc taux fatv aqv. 21. Wuov zanc yiem Yu^ndie Saengv wuov deix oix zuqc biaux faaux mbong. Yiem zingh nyei mienh oix zuqc biaux cuotv. Yiem ga'nyiec zingh wuov deix maiv dungx bieqc zingh aqv. 22. Weic zuqc naaiv se dingc zuiz nyei hnoi nyieqc, oix bun nyungc-nyungc cuotv daaih doix nzengc Ging-Sou fiev jienv nyei waac. 23. Yiem wuov deix hnoi nyieqc maaih jienv sin caux maaih gu'nguaaz hopv nyorx nyei m'sieqv dorn za'gengh kouv aqv. Naaiv norm deic-bung oix zuqc domh zeqc naanc, yaac zuqc Tin-Hungh nouz ziouc dingc naaiv norm, naaiv deix mienh nyei zuiz. 24. Maaih deix oix deix zuqc nzuqc ndaauv daix, maaih deix zuqc caangv mingh taux maanc guoqv. Janx oix caaiv jienv Ye^lu^saa^lem Zingh taux Janx nyei ziangh hoc buangv soux mouc. Baamh Mienh nyei Dorn daaih wuov zanc. Beiv mangc Matv^taai 24 zaang 29, 31, Maako 13 zaang 24, 27, 25, 25 yiemc. Wuov zanc hleix hlaax mba'hnoi oix cuotv jangx-hoc lungh ndiev maanc fingx oix nzauh taux ndoqv yaac hnamv maiv mengh baeqc, weic zuqc koiv jiex domh laangc yaac ba'laqc mbui duqv seix haic. 26. Mienh gamh nziex gau ziouc meih muangv nzengc. Ninh mbuo gamh nziex haic yiem naaiv lungh ndiev oix cuotv daaih nyei sic, weic zuqc yiem lungh maaih qaqv nyei ga'naaiv zungv zuqc ndanc dongz. 27. Taux wuov zanc ninh mbuo ziouc buatc yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maaih qaqv camv, caux, maaih qaqv caux domh njang-laangc yiem dorv mbuonx njiec daaih. 28. Buatc naaiv deix sic jiez gorn cuotv, oix zuqc souv jiez daaih cau hmien mangc jienv lungh, weic zuqc zuoqc meih mbuo nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Dauh Yesu laengz ngongh, Yesu longc ngongh nyorx ndiangx zoux waac-beiv njaaux mienh. Beiv mangc Matv^taai 24 zaang 32, Maako 13 zaang 28 caux 31, 29 yiemc. Yesu aengx gorngv naaiv diuh waac-beiv bun ninh mbuo muangx. Ninh gorngv, Mangc gaax, ngongh nyorx ndiangx caux nyungc-nyungc ndiangx. 30. Buatc cuotv normh lunx ziouc hiuv duqv oix bieqc haac gueix aqv. 31. Naaiv fingx, naaiv fih hnangv nyei, meih mbuo buatc naaiv deix sic cuotv, meih mbuo ziouc hiuv duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi-nyieqc taux fatv aqv. 32. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, naaiv doic mienh jiex seix maiv gaengh nzengc, naaiv deix yietc zungv sic ziouc cuotv daaih aqv. 33. Lungh ndau oix jiex nzengc, mv baac yie nyei waac yietc liuz maiv jiex. Hlo dauh oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv. 34. Oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv, maiv dungx laaix hnamv oix nyanc beuv hopv beuv, hopv nquin, yaac laaix seix zaangc nyei jauv kuonx hnyouv. Gamh nziex wuov norm hnoi liemh zeih taux hnangv janx-zaeng hlaang hlopv jienv meih mbuo nor. 35. Weic zuqc wuov norm hnoi za'gengh oix taux lungh ndiev norm-norm dorngx nyei mienh. 36. Oix zuqc zanc-zanc ging hnyouv zuov jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun meih mbuo maaih qaqv haih diev duqv yietc zungv oix cuotv daaih nyei sic, yaac duqv souv jienv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, nyei nza'hmien. Yesu hnoi-hnoi mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv njaaux mienh. Hmuangx deix ninh ziouc cuotv zingh mingh ziangh muonz yiem ga'lanv mbong. 38. Ndorm-ndorm nziouv nyei zuangx mienh mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv oix muangx Yesu. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo. Meih mbuo longc hnyouv doqc nyei mienh, Tin-Hungh oix ceix fuqv oc.